Moni nonse, ndipo ni nthawi ya nkhani. Wokupatsirani ndine Sibongere Ziyambo. Poyamba, mitu yake. Akatswiri adabwa ndi zomwe zachitika kuti MERA ingakatengenso chiletso kuletsa kuulutsa zotsatira za kafukufuku pakusankhidwa kwa Henry Kachaje. Kafukufuku akuonetsa kuti ana 92 mwa 100 aliwonse osakwana zaka 5 anadwala matenda amalungo chaka chatha. Komiti ya nyumba ya malamulo yautsanso nkhani yoti nzika zothawa maiko ena zibwere ku msasa wa Dzaleka. Ndipo mzamasewero, FAM yalemba ntchito Mariana Mario Marinica wa ku Romania kukhala mlangizi watsopano wa bungweli pa ntchito zamasewero. Tindizi komanso zambiri. Akatswiri za malamulo komanso ulamuliro wabwino adabwa ndi zomwe zachitika kuti MERA ingatengenso chiletso kuletsa mtetezi wa anthu Grace Malera kuulutsa zotsatira za kafukufuku wake pa nkhani ya Henry Kachaje. Kadaulo pa za malamulo H Kanyongolo wati ngakhale kuti chiletso cha mtunduwu chilipo pa malamulo, iye akukayika ngati malo ake ogwiritsa ntchito ndi ngati awa. Naye katswiri pa za ulamuliro wabwino Victor Chipofya wati zomwe zachitikazi ndi kalozera wa zolakwika zomwe mwina zidachitika m'mbuyomu powalemba ntchito aKachaje. Nayo Chimwe Patatha ndi zambiri. Ili linakakhala lipoti la kafukufuku woyamba wa mtetezi wa anthu a Grace Malera, koma lipoti la kafukufukuyi, yemwe ndi okhudza kulemba ntchito aKachaje ngati mkulu wa bungwe la MERA, analiyimitsa kuti asalitulutse kamba kachiletso chomwe bungwe la MERA linapereka patangokhala mphindi zochepa kuti lipotili alitulutse. Ndipo izi zadzetsa zitopotopo pakati pa akatswiri za malamulo komanso aulamuliro kuti mulipotili munali zotani. Profesa Ag Kanyongolo wa ku Chancellor College wati aliyense ali ndi ufulu wotenga chiletso, koma wati kutenga chiletso cha mtundu wotere kumayenera kuchitika ngati nkhani zake ndi zokhudza kuyika chitetezo pa chiopsezo komanso zina zapadera. Kawirikawiri, maiko ambiri amene ali ndi constitution ya democracy, si kawirikawiri kuti injunction imaperekedwa kumuletsa munthu kuti ayankhule kapena news kuti iyankhule isanalembe nkomwe kunena kuti izi musalembe. Kawirikawiri malamulo chimene amachita, amanena kuti lembani, koma mukalemba zimene mutalembezo zikakhala kuti zalakwira anthu ena, anthu aja atha kukakusumirani. Katswiri wa zaulamuliro Victor Chipofya naye wadabwa ndi zomwe zachitikazi. Ndinodabwa chifukwa chokuti ofesi ya Ombudsman ndi ofesi yomwe imayimirira Mmalawi wina aliyense. Ndi chani chomwe aMERA akukhala ngati kuti akutchinjiriza bungwe lokuti liyenera kutulutsa information yokuti ifeyo ngati Amalawi timafuna kudziwa kuti chichachitika ndi chani? Sakuwaletsanso, so zikubweretsa mafunso ambiri and less answers ku vuto lomwe tinali nalo. Koma anthutu akugawana lipoti lomwe ati aMalera amayenera kutulutsa, lomwe likusonyeza kuti kulemba ntchito aKachaje ngati mkulu wa bungwe la MERA sikunatsate malamulo. Ndine Chimwemwe Padatha, Malo Zodiak. Lero, monga mwamva, mtetezi wa anthu Grace Malera walephera kuwulutsa zotsatira za kafukufuku wake pamomwe a Henry Kachaje adapezera ntchito ngati mkulu wa bungwe la MERA. Koma zomwe zikuzungulira masamba amchezo zikuonetsa kuti mtetezi wa anthuyu wapeza kuti aKachaje soyenera kukhala pa udindowu kuMERAko, ndipo kuti zifukwa zina alibe zowayenereza, nchimodzimodzi kuti satawalembe ntchitoyi. Chiletso chomwe aMERA atenga anachipereka kwa mtetezi wa anthuyu patangotsala mphindi 10 kuti iye ayambe kuwulutsa zotsatira za kafukufuku yemwe wapeza. Winston Kaimira anatipatsa nkhaniyi. Mulipoti lomwe anthu akugawana kudzera pa masamba amchezo, mtetezi wa anthu a Grace Malera wati kulemba ntchito kwa mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, a Henry Kachaje asakuwerengere. AMalera ati contract ya ntchito ya Kachaje ayichotse. Lipotilo likuti aKachaje anawalemba ntchito mosatsata ndondomeko komanso mophwanya malamulo, chifukwa pa nthawi yomwe ankawalemba ntchitoyo anali alibe degree ya masters yomwe ankayenera kukhala nayo kuti awalembe ntchitoyi. Patangotha mphindi 10 mtetezi wa anthuyu akupereka malonje okhudza lipotili, amayi awiri analowa mchipinda chochitira misonkhano ku ofesi ya mtetezi wa anthuyo ku Lilongwe, komwe anamupatsa chiletso cha khoti kuti asatulutse lipotilo. AMalera anauza atolankhani kuti saatha kupitiriza kuwerenga lipotilo pofuna kutsata zomwe khoti lalamula kudzera mchiletsocho. Komabe iwo anati akuluakulu ena, omwe ndikuphatikizapo aKachaje, anali atawapatsa kale lipotilo mogwirizana ndi malamulo a ofesi yawo. Mkatikati mwa 10 minutes imene tinayamba nkhaniyi, chiletsochi chisanafike, Komanso pa lamulo lomwe limagwirira ntchito kuno ku Ombudsman komanso ndondomeko zomwe zimagwirira ntchito, kuti kummawa kwa lero ripoti ili titaligawa kale kwa amene akukhudzidwa ndi nkhani. Amalera ati anthu mdziko lino awauza posachedwapa zomwe ofesi yawo ichite pa nkhaniyi. M'malo mwa Zodiak kuno kuLilongwe, ndine Winston Kaimira. Sazindikira mokwanira za matenda amalungo komanso kugwiritsa ntchito maneti mu ntchito zina zolakwika kuti ndizo zikolezera matenda amalungo mdziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Malaria Program, John Sunday, auza atolankhani Blantyre kuti matenda amalungo adakali opsa, pomwe kafukufuku akuonetsa kuti ana 92 mwa 100 aliwonse osakwana zaka 5 anadwala matenda awa chaka chatha. Christopher Sunday andi zambiri. Orienting journalists in Blantyre on Wednesday, Disease Control Officer for National Malaria Control Program, John Sunday, said malaria remains a burden in the country. He said it is worrisome that low risk perception for malaria. Popita ndi nkhanizi, komiti yoona za ubale ndi maiko ena ya ku Nyumba ya Malamulo yautsanso nkhani yoti nzika zothawa maiko awo zichoke madera okhala Malawi ndi kubwerera ku msasa wa Dzaleka. Wachiwiri kwa pampando wa komiti ya Victoria Kingston wapereka ripoti ku Nyumba ya Malamulo, momwe komiti iyi yatinso boma la Malawi liyambe kutumiza nzika zomwe maiko awo kuli bata tsopano. Nduna yoona za mdziko a Richard Chimwendo Banda ati boma luchita zokambirana ndi maboma ena pofuna kumvana chimodzi pa nkhaniyi. Chimwe patatha ndi zambiri. Komiti yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena yadzutsanso nkhani yoti nzika zochoka maiko ena zikuyenera kubwerera ku msasa wa Dzaleka. Komiti yapereka ripoti mu Nyumba ya Malamulo ndipo inati ndiyokhumudwa kuti nzika za maiko ena zalowa m'madera komanso m'midzi kutenga mwayi wa bizinesi zomwe Amalawi amayenera kuchita. Mtsutso unakula mu Nyumba ya Malamulo pomwe wachiwiri kwa wapampando wa komiti anati ndi woyenera kuchitapo kanthu mwansanga. Tipereke ndalama zokwanira 280 million kuti ithandizire anthu amenewa. Ndi ndalama zankhaninkhani, pamene tinakhati tikusunga anthu ololezedwa kukhawa. Mwina ndalama imene ibwezi boma likugwirisira ntchito ina. Zafika apa boma la Malawi chingwe chili nkhosi, anthu amene akuchuluka. Boma analipatsa chiletso kuti lisapitirize ganizo lochotsa nzika za maiko enazi, koma nduna yoona za mdziko ndi chitetezo a Richard Chimwendo Banda inati ikuchita chotheka kukambirana ndi maiko ena pa zomwe komiti inanena kuti boma liyambe kusamutsa nzika za maiko ena zomwe maiko awo nkhondo zinatha. Tikugwira ntchito ni maboma amenewa, aeni ake amaiko amenewa kwenikweni kumene anthu amachokera, ndi cholinga chonena kuti tilumikizane nawo kuti anthu amenewa abwerere kwawo. Ntchito imeneyi ndiyogwira motsata malamulo a dziko lino la Malawi komanso UN Convention. Vuto lakuchuluka kwa anthu ochoka m'maiko enawa lakula pa msasa wa Dzaleka, zomwenso ndi nkhawa zina zomwe zinatuluka ku Nyumba ya Malamulo, pomwe anthu okwana 52,000 ndi omwe ali pa msasawu kuyerekeza ndi chiwerengero chokwana 12,000 chomwe chimayenera kukhala pa msasa wa Dzaleka. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Khoti loweruza milandu ya ntchito layimitsa kaye chigamulo chomwe apo anatenga chofuna kuti boma lidziwalipira panopa, ngakhale kuti adawayimitsa kaye pa ntchito. Mlangizi wa boma malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda atsutsa chigamulochi m'bwaloli ku Lilongwe, ponena kuti mwazina Amphwiyo sanapereke nthawi yodziwitsa boma za izi. Amphwiyo, omwe anali mkulu ona ndondomeko ya chuma cha boma, anawayimitsa pa ntchito podikira kuti mlandu wawo okhudza kuba komanso kuzembaitsa ndalama zokwana 2.4 billion kwacha uthe kaye. Hape Njalamano andi zambiri. Yemwe anali mkulu woona ndondomeko ya zachuma cha boma apo Mphwiyo akufuna boma liwabwezeretse mgulu la anthu olandira malipiro komanso kuti awabwezere malipiro onse omwe akhala sakulandira kwa zaka pafupifupi 7. Iwo anauza bwalo lomva milandu ya anthu apa ntchito kuti kuwayimitsa pa ntchito osawapatsa malipiro kunali kuphwanya malamulo. Amphwiyo anapempha bwalo kuti liwapatse chigamulo chowakomera pa nkhaniyi, ponena kuti mbali ya boma inakanika kuyankha nkhaniyi. Mlangizi wa boma pa malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda anamang'ana chigamulochi, ponena kuti mwa zina Amphwiyo sanapereke mpata wa miyezi 3 asanapite ku khoti. Wachiwiri kwa wapampando wa bwaloli ku Lilongwe a Howard Pemba wayimitsa kaye chigamulochi komanso wauza Nyirenda kuti apereke mfundo zawo m'masiku 14 kuyambira pa 8 Novemba chaka chino. Apitirani Masanjala ndi mneneri ku nduna wona za chilungamo. Pokamba kwathu mafotokoza kuti malamulotu aliponso ena amafotokoza kuti ndondomeko yomwe inayendetsedwera iwowo kuyimitsidwa pa ntchito, kenako mwina malipiro awo osapasidwa, alipo malamulo amafotokoza kuti izi ndomwe zimayenera kuchitikira, makamaka munthu ukakhala kuti ukugwira ntchito mboma. Amphwiyo anawayimitsa ntchito podikirira kuti mlandu wakuba komanso kuzambaitsa 2.4 biliyoni kwacha uthe. Mona nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa pa, mukhale pomwepo. At Access, we believe that data is life because we know that you want to know what's happening out there. And you also need to share what's happening with your life. You like to say hi to your friends, like what they do, and also sneak up on your experience. Access Data, the only truly affordable, fast data in Malawi. Visit your nearest Access shop and enjoy the best data deals and access your world. Access, access your world. The irresistible taste of the extra smooth Classic peanut butter also contains natural proteins for your good health. Classic peanut butter can even be used as a gravy thickener, spread on bread, and an additional flavor for various dishes like rice, porridge, and even vegetables. So, for your family's good health, Classic peanut butter. Always serve Classic peanut butter. It is creamy, rich in energy, and highly nutritious. Takulandaniso, tionenso mitu yake. Akatswiri adabwa ndi zomwe zachitika zikuti MERA ikatengenso chiletso kuletsa kuulutsa zotsatira za kafukufuku pa kusankhidwa kwa Henry Kachaje. Kafukufuku akuonetsa kuti ana 92 mwa 100 aliwonse osakwana zaka 5 anadwala matenda amalungo chaka chatha. Komiti ya nyumba yamalamulo yautsanso nkhani yoti nzika zothawa maiko ena zibwerere ku msasa wa Dzaleka. Ndipo mzamasewero, FAM yalemba ntchito Marian Mariano Manika wa ku Romania kukhala mlangizi watsopano wa bungweli pa ntchito za masewero. Kusoweka kwa zipangizo zodzisamalira pakati pa atsikana pa nthawi ya msambo kupitirira kupyepyezera kuti adzijomba komanso kusiya sukulu pa njira kumpoto kwa boma Mzimba. Izi zatumphuka dzana pomwe bungwe la Rural Development Partners lomwe likugwira ntchito ku dera la Lukhomero ku Mzimba laphunzitsa amayi ndi asungwana momwe angasokere mapadi. Maphunzirowa cholinga chake ndi kulimbikitsa ukhondo powonjezera pa zipinda zosamalira asungwana zomwe zikumangidwa msukulu zina mdziko lino. Angela Mkandawira ndi zambiri. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Rural Development Partners a Daniel Nyirenda, bungweli linaganiza zoyambitsa maphunziro azosokasoka kwa amayi ndi asungwana ku dera la Luhomero kumpoto kwa boma la Mzimba, litaona kuti ukhondo wa asungwana pa nthawi yomwe ali kumwezi zikusokoneza asungwana ambiri kuphunzira moyenera. Anyirenda ati maphunzirowa, kupatula kulimbikitsa ukhondo, athandizanso asungwana ndi amayiwa kupeza ndalama zozithandizira pomwe azisoka katundu wina wa malonda. Ifewo ngati Rural Development Partners tidakali kuno taphunzitsa anthu aluso losoka. Komanso munamva lero mmene amatilangiza, chifukwa ife timamvera malangizo ochokera ku ADC kapena kwa DC, atilangiza kuti luso mwamapasali kuti lipitirire, mwaphunzitsenso nkhani za business. Ndiye kutero kuti muzochita zathu muli ka component kophunzitsa za business. Ndiye tiyesesa kuti tiaphunzitse za business kuti azitha kusasa malonda, ncholinga choti zinthu zimene akumasokazo azitha kumazigulisa, kupeza ndalama zoti zathandizire zina ndi zina mmakomo muno. Mkulu woona za ntchito ku khonsolo ya Mberwa, Atamala Nyilongo, avomereza kuti vutoli lakhala lalikulu kwambiri msukulu zochuluka m'bomali. Chifukwa nthawi zambiri anawa amalephera kupita ku sukulu, nthawi zina amakhala one week akakhala in that state. Ndiye pamene popo ifeyo ndikuthokoza kwathu kwa RDP for coming up with this idea, kunena kuti waphunzise ana athu pamodzi ndi azimayi akuno, kunena kuti asinthe umoyo wawo wakasamalidwe. Ndi thandizo lochokera ku mabungwe a Love Village ndi Kimon aku Netherlands, amayi ndi asungwana aphunzira kusoka mapadi, zikwama zonyamulira kompyuta ya m'manja, malaya ndi katundu wina osiyanasiyana. Malo mwa Zodiak, ndine Angela Mkandawiri. Mbandakucha Lachitatu, Nkhotakota, moto watentha sitolo zinayi pafupi ndi malo omwetsera mafuta a Simso. Wapampando wa komiti ya anthu ochita malonda umene ku Nkhotakota, Sheikh Sulaimana Yunus Ulaya, omwenso sitolo yawo yonongeka, ati moto unayamba cham'ma 4 koloko mbandakucha. Mwini malo ena wopalirapo matabwa, Francis Vuso, watiuza kuti katundu wa 5 million waonongeka. John Bokayuni walemba ripoti ili. Moto umenewu wayamba cham'ma 4 koloko kummalaku, tikuwuzidwa choncho, ndipo waononga ndithu katundu wambiri mu magulosale, mashopu okwana anayi, komanso malo ena amene amachitapo zokhomakhoma za matabwa. Moto umenewu akuti unayambira kumeneko ku shopu ya zokhomakhomako, ndipo shopu imeneyi ndikunena pano yaonongekeratu. Moto watentha chilichonse pamalopa. Mwini wake wa shopu iyi, Francis Vuso, watiuza kuti mwina katundu amene waonongedwa pa shopu imeneyi ndiwo wapafupifupi 5 million Malawi kwacha. Akuti panali makina osiyanasiyana pamenepo odulira matabwa, panali makina osiyanasiyana amene amakonzera katundu osiyanasiyana wa matabwa, zonse zathera pomwepo. Ndimagwiritsa ntchito zida zambiri ndi zamagesi. Ndili ndi mamota 80, mashini momwe mmadzwira shopu ya magetsi ya carpentry, naye ndi katundu ochuluka, ndi ndalama zake za katundu yekha mwene ndimagwiritsa ntchito ngati zida zina zothamangira mwina 5 million. Tikunenanso kuti pali magulosale anayi amene ndi eni ake ndi Amalawi komanso munthu mmodzi wa ku Burundi amene awonongedwanso. Mashopu amenewa ndi oti amaonetsamo katundu osiyanasiyana, zakumwa, zakudya zosiyanasiyana, ndipo tikunena pano shopu imodzi imene ndi ya munthu wa ku Burundi yaonongekeratu, yatatu. Ndinayankhula ndi mtsogoleri wa ochita malonda kuno kunkhotakota, Sheikh Yunus Suleimana Ulaya, amene atiuza kuti pakadali pano akufuna ayesetsebe aone kuti kodi katundu amene waonongedwa ndi wochuluka bwanji, ndipo mwina angathandizepo motani ngati ochita malonda. Tinene zoona, katundu wochedwa ndi moto, komanso ena ndi obedwa, ena anthu sipagulu madziwa, ofuna kubwera amatithandiza, komanso ena oyipa amathikanso kutenga katundu omweyo, ngati wholesale anzanga imene amagulitsamo mwina mmowa ni zina zosiyanasiyana ngati magroceries, flour, imakhala ngati godown yake imene momo katundu wina anatengako, wina onongekanso ndi moto kumene kumata kuseri kwake kwaotchedwa. Koma tikunena pano chimene chayambitsa moto umenewu sichikudziwika. Malo amene moto waonongawa, mashopu amenewa ali pafupi kwambiri ndi malo omwetserapo mafuta, filling station imene akuti Simso kuno kunkhotakota. Tsopano tilipo nkhani za masewero. Bungwe la FAM lalemba ntchito Mariani Mario Marinica kukhala mlangizi watsopano wa bungweli pa ntchito za aphunzitsi a matimu a dziko lino ndi chitukuko cha mpira. Marinica, amene ali ndi zaka 57 ndipo kwawo ndi ku Romania, Asawasaina mgwirizano wa zaka 3 ndi bungwe la FAM ndipo alowa m'malo mwa a John Kaputa amene mgwirizano wawo unatha mu June. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Walter Nyamilandu anati mwazina mlangizi watsopano akhala akukhazikitsa ukadaulo watsopano wa aphunzitsi a mdziko muno komanso kuonetsa kuti timu ya dziko lino ikudziwika ndi kaseweredwe kake. Sampanda ndi zambiri. M'mawu ake bungwe la FAM litamutsimikiza kuti ni mulangizi wake watsopano pakagwiridwe ntchito ka aphunzitsi amatimu a dziko lino komanso chitukuko cha mpira wa miyendo, Marian Mario Marinica anati amadziwa kuti dziko lino lili ndi chiwerengero chochuluka cha osewera odziwa mpira, koma luso lawo silionekera patali kamba kosowa upangiri osulira lusoli umene iye wabweretsa. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Walter Nyamilandu anati mphunzitsiyu ndi katswiri pa ntchito yake ndipo chithunzithunzi cha mpira wa miyendo chikhale chikusintha mdziko muno mu zaka zimene Marinica akhale patsogolo popereka upangiri wake. Tinakambapo nkhani ya makobiri kuti mmene munthu wabwera kuti ndalama zipezeka zoti agwire ntchito, ndalamazo zilipo zimene timapatsidwa ku FIFA, budget imeneyo ya technical, ya youth development, ya grassroots, ya ma academy yathu. Iwowo ndikuti akhala pansi kwani kuti mapulogalamu amene ayika FAM wa angatithandize kupeza talent. Tayika mapulogalamu ena ma district onsewo akwena akhale pansi kuwaonkhanitsa kuti angayendese bwanji. Pakadali pano mlembi wamkulu wa bungwe la aphunzitsi a mpira wa miyendo a Devi Mpima ati bungweli likonze mkumano wa aphunzitsi onse amatimu a mu ligi yayikulu ndi mlangizi wa bungwe la FAM uyu kuti apeze poyambira pabwino pogwirira ntchito limodzi. Tikhala naye kupanga plan kuti kodi tikamakumana ndi makochi ena onse pakhala zotani, komanso timumve kaye iyeyo mapulani ake ndi otani. Kenako pamene tingamayititse msonkhano kuti angathe kukumana ndi makochi pakati, kumpoto komanso kuno kumwera. Marian Mario Marinica ndi mphunzitsi wachiwiri wa chizungu kukhala mlangizi wa bungwe la FAM patadutsa zaka zoposa 20 bungwe la FAM litagwiranso ntchito ndi mlangizi wina, malemu Manfred Horner wa ku Germany, amene anagwira ntchito ndi bungweli mu zaka za ma 90. Ali pa nkhani ya zamasewero, timu ya Silver Strikers yavomera kukasewera ku Dwangwa ndi timu ya TN Stars mu mpikisano wa Airtel Top 8 Loweruka likudzali. Poyamba timu ya Silver inaonetsa kusakondwa ndi chiganizo cha bungwe la FAM kuti masewero apite ku Dwangwa chifukwa bungweli likuzengereza kumva dandaulo la timuyi pa chilango choti isasewere pa khomo pake kwa chaka chimodzi. Koma mkulu woyendetsa ntchito za Silver, Thoko Chimbali, watiuza kuti timuyi ikasewera pa chitowe chifukwa nkhani ya chilangochi ili wambwalo sabata yamawa. Apaso ndi pantsizo kwa nkhani zathu, matisanasiyane tionenso mitu yake. Akatswiri adabwa ndi zomwe zachitika kuti MERA ikatengenso chiletso kuletsa kuwulutsa zotsatira za kafukufuku pakusankhidwa kwa Henry Kachaje. Kafukufuku akuonetsa kuti ana 92 mwa 100 aliwonse osakwana zaka 5 anadwala matendawo chaka chatha. Komiti ya nyumba ya malamulo yautsanso nkhani yoti nzika zothawa maiko ena zibwere ku msasa wa Dzaleka. Zamasewero, FAM yalemba ntchito Mariana Mario Marinica wa ku Romania kukhala mlangizi watsopano wa bungweli pa ntchito zamasewero. Werengani zambiri pa tsamba lathu. Makoma nonse.